Halo guys, siapa di sini yang kalau lagi ngerjain tugas harus ngemil dulu, minum es biar fokus. Emang sih ini nggak baik buat kesehatan, apalagi minum es sama makan gorengan pas lagi cuacanya buruk kayak gini. Tapi yang nggak tahu kenapa kalau minum es itu bikin otak tuh jadi segar gitu. Ya walaupun pipi jadi gede kayak gini. Dan akhirnya gara-gara aku minum es makan gorengan, jadinya batuk kan. Kesel banget nih jadi ganggu aktivitas. Wais, untung aja aku bawa Herbakov. Jadi aku gak perlu khawatir batuk-batuk lebay karena Herbakov bisa mengatasi radang tenggorokan. Herbakov ini simple dibawa kemana-mana. Gak perlu repot-repot bawa sendok karena udah disediakan sesuai dengan takarannya juga. Kalian bisa beli Herbakov ini di apotek terdekat, Alfamart, Alfamidi, atau melalui e-commerce kesayangan kalian. Kalau batuk jangan tunggu sampai parah. Mulai batuk atau tenggorokan mulai gatal, segera minum Herbakov.